Де дика хуьлда, хьоме дешархой. Вайн урокан тема ю цӀерметта дешнаш, церан легар, нийса яздар. Таханлера вайн урок вай дӀайолор ю синквейн могӀанашца. ГӀиллакх. Муха ду гӀиллакх? Оьзда, хаза. ХӀун до гӀиллакхо? Лакхавоккху, вазво, хазаво. ХӀун боху вайга гӀиллакхо? Дуьнен чуьра дан йиш яц гӀиллакх. Синоним ялор ю вай гӀиллакх бохучу дашан. Оьздангалла. ХӀинца билгалйинчу теманах лаьцна дуьйцур ду вай. ЦӀердешан, билгалдешан терахьдеш меттаделлачу дешнех цӀерметта дешнаш олу. Масала, делкъал тӀаьхьа схьакхечира Веданара хьеший. Цара дуьйцура шайн Ӏир-дахарх лаьцна. ПетӀамата тахана кӀайн коч юьйхинера. Иштта коч Жоврета а ю. Зарине 10 шо ду. Оццул хан ю Эсилин а. Оцу предложенешкахь цӀерметта дешнаш ду: цара, шайн, иштта, оццул. Оьрсийн маттахь цунах местоимение олу. Местоимение — это часть речи, которая указывает на предметы, признаки и количество, но не называет их. ХӀинца далор ду вай нохчийн фольклор юкъара цӀерметта дешнаш шайца долу могӀанаш. Шу марша догӀийла, хӀай юьртан тхьамданаш, шу лаа леларий, шу тара леларий? Тхо лаа ма лела, тхо тара ма лела. Хьоьга веха ма даьхки хьайн жима ван сурхо. Вехча ло ахь тхуна хьайн жима и сурхо, олуш лен беллера тов и юьртан тхьамданаш. Шайн маьӀнашка хьаьжжина цӀерметта дешнаш тайпанашка декъало. Яххьийн цӀерметта дешнаш: со, тхо, хьо, шу, уьш. Дерзо цӀерметта дешнаш: со, со-со, шу-шаьш. Доладерзо цӀерметта дешнаш: са, церан, хьан, шун. Дерзо-доладерзо цӀерметта дешнаш: са-сайн, тха-тхайн, церан-шайн. Гайтар цӀерметта дешнаш: хӀара, дӀора, цигара, кхузара. Къастаман цӀерметта дешнаш: хӀара, иза, муьлхха а. Къастаман цӀерметта дешнаш: хьенех, минех, масех, цхьаверг. Дацар цӀерметта дешнаш: хӀумма а, цхьа а, адам а. Хаттар цӀерметта дешнаш: мел, маса, хӀун. Юкъаметтигаллин цӀерметта дешнаш: хӀун, мила, хьенан. Яххьийн цӀерметта дешнаш кхаа юьхье декъало. Хьалхарчу юьхь цӀерметта дешнаш ду: со, тхо, вай, вайша, тхойша. ШолгӀачу юьхь цӀерметта дешнаш ду: хьо, шу. КхоалгӀачу юьхь цӀерметта дешнаш ду: и, иза, уьш. Яххьийн цӀерметта дешнаш дерзо цӀерметта дешнаш хуьлу, дош карладоккхуш, уьш дефисца яздо. Цхьаллин терахьехь хьалхара юьхь: со, со-со. ШолгӀа юьхь: хьо, хьо-хьо. КхоалгӀа юьхь: и, иза, ша. Дукхаллин терахьехь хьалхара юьхь: тхо, тхо-тхаьш. ШолгӀа юьхь: шу, шу-шаьш. КхоалгӀа юьхь: уьш, уьш-шаьш. ХӀинца вай цхьаьна легор ду «вай» боху цӀерметта дош. ЦӀерниг вай, доланиг вайна, лург вайна, дийриг вай, коьчарниг вайца, хотталург вайх, меттигниг вайга, дустург вайл. ХӀинца кицанаш дӀадоьшур ду вай, ткъа аша цу юкъахь долу цӀерметта дешнаш муьлхачу тайпана ду а, церан терахь а билгалдоккхур ду. Нехан махкахь эла хиллачул, шен эвлахь лай хилар тоьла. Доладерзо цӀерметта дош, цхьаллин терахь, доланиг дожар. Хьайга далург нахе де ма ала. Яххьийн цӀерметта дош, цхьаллин терахь, меттигниг дожар. Хьан дош дош дацахь, дуй дуй бац. Доладерзо цӀерметта дош, цхьаллин терахь, доланиг дожар. ТӀадамийн метта маьӀница догӀу цӀерметта дешнаш а дохкуш, дӀаязъе хьовса предложенеш. ХӀинца хӀокху цӀерметта дешнийн тайпанех нийсаниг къасто деза, доладерзо цӀерметта дешнаш билгал а дохуш. Хьалхара: со, тхо, хьо. ШолгӀа: со, со, шу, шу-шаьш. КхоалгӀа: са, церан хьан. ДиъолгӀа сан сайн, тхан тхайн. ПхоьалгӀа хӀара, дӀора, цигара. ХӀинца вай урок ерзош доьшур ду шуна Сатуев Хьусейнан стихотворени юкъара могӀанаш, цӀерметта дешнаш билгал а деш. Цхьа башха бов хӀотто сан ойла гӀаьттина, оьмаре теш хилла, лам санна латтийта, къонахийн дегнех ас йотта тӀулг баьккхина, царел кхин чӀогӀаниг суна ца карийна. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.